Ndi khou nyanga u amba mafhungo a no wanala kha bugu ya Vhafilipi ndima ndi 4 6 to 8. Paulo uri ni songo vhilaela tshithu. Nṋe zwa mbo ḓi mmbudza mafhungo a uri u ya zwi ḓivha uri vhathu ndi vho vhilahela mara nga tsutsumedzo ya muya mukhethwa a re khayo uri zwi si na ndavha uri muhwalo ndi mungafhani mara ni songo vhilaela tshithu. A ri zwoṱhe zwine na zwi tama ni ḓivhadze mudzimu nga thabelo na nga u humbela hu re na u livhuwa. U ya zwi ḓivha Paulo uri muthu u ya hwala mihwalo. Tshiṅwe tshifhinga muthu nga u sa ḓivha a dzula o i gagaḓela vhutshilo hawe hoṱhe. Paulo ri ḓivhadzani mudzimu nga thabelo na nga u humbela hu re na u livhuwa. Khou ḓivhadza mudzimu uri hezwi nṋe zwo nkhulela nṋe ndi nga si zwi kone nga ndoṱhe. Mudzimu u ḓo vha rula mihwalo ine vhone vha i hwala. Mudzimu u ḓo vha rula mihwalo ine khou vha khou lemela. Ndi khou vhala mafhungo nga tshifhinga tsha musi shango ḽo ṱangana na vhulwadze vhuhulu shango ḽoṱhe nga u angaredza. Paulo a uri ni songo vhilaela tshithu zwoṱhe ri ḓivhadza mudzimu nga thabelo na nga u humbela hu re na u livhuwa. Mudzimu u na phindulo ya tshiṅwe na tshiṅwe tshine riṋe ra ṱangana natsho. Ndi khou zwi ḓivha zwa uri muhwalo uyu u khou ḓa kha vhathu vho no vha u na muhwalo. Muhwalo u khou ḓa kha vhathu vho no khou lemelwa, vha khou lemelwa nga mathada muṱani wavho, vha khou lemelwa nga mathada mushumoni wavho, vha khou lemelwa nga mathada a re mivhilini yavho, vha khou lemelwa nga mathada a re kha vhana vhavho, vha khou lemelwa nga mathada a mushumoni. Mara ṋamusi nga matsheloni mudzimu uri vhone vha songo doba thambo, vha songo ṅala vhutshiloni. Khotsi vha ṱaḓulu vha ri nga mulomo wa muḓinḓa wavho Paulo ni songo vhilahela zwoṱhe zwine na tama ni ḓivhadze mudzimu. Zwa zwino ri khou tama ḽiṱhupho heḽi ḽi tshi fhira kha shango heḽi ra dovha ra vhuyela kha kutshilele kwashu. Nṋe ndi khou ri matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ḓuvha ḽi kha ḓi tovha fresh nga u to ralo a zwi na ndavha uri vha khou ṱangana na nyimele ḓe muṱani wavho vha khou ṱangana na nyimele ḓe mara mudzimu vha kha ḓi vha na phindulo mudzimu vha kha ḓi vha vhukhudo hashu mudzimu vha kha ḓi vha dzhavhelo ḽashu. Nṋe ndi khou amba na vhone ṋamusi dzinani ḽa Yesu uri kha ndimana ya tsho salaho vharathu zwi re mafhungo ngoho na zwa vhugala na zwa u luga na zwo ṱambaho na zwi tamisaho na zwa phungo mbuya na zwi khoḓwaho elekanyani zwenezwo. Madzone uri vhone vha ṱwe vho dzula kha zwino khou vha lemela. Paulo uri vhene kha vha ḓo sedza kutshilele kwa vhuḓi mani vhone phungo mbuya ine ya khou itwa nga vhone zwi khoḓisaho dzina ḽa Mudzimu. Ngoho ya vhutshilo ine vhone vha khou funa u i tshila vha ḓivha a huna zwino pfhisa vhuṱungu uri zwenezwi musi vhone vha tshi khou vhilahela zwiṅwe zwa zwithu zwino kho vha vhiledzisa vhone vha tshi kho to zwi ita vhone vhaṋe. Kha vha ḓo takulela dzina ḽa mudzimu nṱha nga vhone nga kutshilele kwavho vhane vhaḽa vho no kho vha vhaisa vhane vhaḽa vho no kho vha vhilahedzisa vhone vha tshile navho nga nḓila ine ya nga huna tshithu vha tshi zwiḓivha uri ndamulelo yanga i kha mudzimu no tshila. Vhone vha songo ri musi nyimele yo konḓa hei hezwi nyimele yo konḓa tshoṱhe vhone vha ri mulilo tsiṅwa nga mulilo a si zwone zwine mudzimu a khou ṱoḓa zwone kha vha vhonadze vhuhulu ha mudzimu khotsi vho no tshila. Stefano vha ri vha khou mu kanḓa nga matombo a ri hai mani a vha ḓivhi zwine vha ita havha vhathu u nga ri vhone vha nga amba vho mafhungo aneo ṋamusi vha tshila. Kha ri ḓo ya ngei kha Mateo chapter 6 ri vhale 33 Bivhili ya Mudzimu ri tsha phanḓa ṱoḓani muvhuso wa Mudzimu na u luga hawe. Hezwi zwiṅwe zwoṱhe zwine na khou ṱoḓa ni ḓo tou ingwa ngazwo nga Mudzimu. Haleluya! Ri na Mudzimu a re na ndavha. Kha heyi ndimana ri vha i thoma ngei nṱha kha 25 swika 36 vha ḓo wana hu na ndimana tharu arali ndi sa khakhi vha ḓo dzi wana dzo tou ṅwaliwa zwavhuḓi 34 na 31 na 25 ari ni songo vhilaela vhutshilo Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha. U nga ri vha nga fara mafhungo haya ṋamusi vha si ṱwe vha tshi vhilaela nga vhulwadze hovhu, vha zwi ḓivha uri Mudzimu u vha kha ndango. Vhone vha nga si ḓi lamulele, vhone vha nga si ḓi tsireledze. Nga Kristo Yesu, Muya Mukhethwa, dzhia ndango kha vhathetshelesi. In Jesus name. Amen.